ʻo ia hoʻi ke ʻano. ʻO ia nō. Kamaʻāina wau i kēlā poʻe. A ko ʻoukou wahi, a i uka o ko lākou. E, a i uka o ko, kokoke i ke kuahiwi, he ʻowawa. ʻAe. Ke, a koʻu hele ʻana i uka, ʻike wau he ʻowawa loloa kēlā. Yeah. ʻAno hāiki. Hāiki. ʻEā, ʻaʻole ake. E, e, e ua, kahe mai ka wai. I lilo nā mea a pau. Hālana ka wai, ʻeā, hālana koke ka wai. No ke ʻano a i hona ma nā ʻaoʻao, ʻeā, e ʻano kūnihi nā ʻaoʻao o Kaʻakuloa. Ko ʻoukou wahi, he ʻāina kalo. ʻAe. E luna he. Kēia poʻe ʻāina kalo na ke aupuni. A hiki ka poʻe noho lila. You gotta be full blooded Hawaiian. Ke aupuni hāʻawi iā ʻoe. Mahi ʻai ʻoe, kūʻai ʻoe a. A hiki ke hoʻohana kēlā ʻāina. Na ke aupuni kēlā. Ke aupuni. A koʻu piʻi ʻana i uka, ua piʻi aʻe au i uka, i uka o kēlā wahi o nā koa mā. A ʻike wau i nā kahua a he kuauna paha, ʻaʻole wau ʻike. Pehea ʻoe i ka ʻike i kēlā ʻohana nā koa? A ua, ua ʻike wau kekahi lālā o kēlā ʻohana, ʻo Aunty Sarah, ua male ʻo ia kai nā koa. A laila, ma Honolulu au i kamaʻāina ai. A koʻu hele ʻana i Kahakuloa, kuhi mai kekahi, ʻo kēlā hale ma ʻō ala, ka hale o nā koa mā. A ua ʻike ʻē wau no Kahakuloa mai lākou. No laila, ua noho mākou i uka aʻe o ko lākou wahi. A i ko. I uka ma hea? Aia ma kahi ʻāpana ʻāina i Kauaʻi. A ʻo, ʻo wai ke inoa ʻo Tupelo. Hah? Tupelo. A, ʻaʻole wau maopopo. He hou paha. He hou, he hou kēlā wahi. A hoʻoulu ʻo ia ke kalo, he mau loʻi kāna a mālama ʻo ia i kēlā wahi. A i uka o kona wahi, ʻano nui nā kahua pōhaku. ʻAʻole wau i ʻike inā he kahua hale kēlā, a he kuauna no ka loʻi kalo. He aha kēlā mau kahua pōhaku i uka? Pili i ka Hawaiʻi, pili nō i ke kahawai. He loʻi paha kēlā? He loʻi paha, ua lawe ka wai, lawe ka wai, a kakau koe i koe pōhaku. Na ka wai lawe, he kapa loʻi kēlā. Ka manawa i wai e lawe ka me i ka wai i ke lepo, a koe ka pōhaku lewalewa mai wau. A ma mua, nui ka lepo i loko o kēlā mau kahua pōhaku a he loʻi kēlā. A ka hālana ʻana o ka wai, lilo. I ka ne he loʻi, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke pōhaku ke noho i loko o kēlā loʻi. He lepo wale nō. A i lalo. ʻAe, ʻae. Hiki hoʻi mai iā ʻoe ke kanu i ke kalo. I te i ka. He pōhaku. ʻAʻole ka pōhaku, pōhaku ʻaʻole i ʻoe ke kanu i ke kalo. A kēia manawa he pōhaku wale nō ko kēlā wahi. A ʻike wau, hālana ka wai ma kēlā ʻowawa, i ka wā ua nui, hālana ʻino ka wai, ʻeā? Nui ka wai. Lohe, hoʻomanaʻo wau kāu moʻolelo, ka wā ʻōpio, aia tūtū ka kēlā manawa i nui ai ka wai a ʻaneʻane lilo ʻo. Yeah, lilo kuʻu keiki ʻana. I ka wai. Pehea ʻoe? ʻEā, ka ua kahe mai ka wai i ka ʻowawa. ʻO kona kahe mai ka wai i ka ʻowawa, i loko o ko mākou hale. Lilo. Kēlā manawa, ʻaʻole mākou noho i loko i ʻano hale, hale pili. Grass hut. ʻAʻole this kind. ʻAe, a lilo ka hale holokoʻa. Lilo. Ko mākou māmā. Mākou noho i o kēlā hale pili. Lepo wale nō. Lepo pālolo. Ua Nala ʻo ia i ka moena. Nala ʻo ia i ka moena. Ka moena mua, hale. A moena ʻelua, no mākou e noho ai. ʻAʻole, ʻaʻole noho lehua kēia noho aku ai ʻoe. Noho ʻailī no ka lepo. A moena ʻekolu, no kēlā moena, ʻaʻole hiki iā mākou ke noho. Kēlā moena no mākou i moe. ʻO ia lā. A me kēlā moena ʻekolu, a kaʻakaʻa ʻia, he aha ka, ka hana i ka lā, ʻaʻole waiho ʻia i. ʻAʻole. He aha kā ʻoukou hana? Ala mākou. Maʻemaʻe a pau, kōwili. Kau ʻia. Waiho. Ia. Kēlā moena. ʻAʻole hiki iā mākou ke heihei. ʻAe, a mālama ʻia me ka maʻemaʻe. Mālama ʻia ma ka maʻemaʻe. Paʻakikī paha ka mālama ʻana i ka hale inā he lepo wale ka papahele a mālama ʻia me ka maʻemaʻe. ʻAe. He hanana a. Kēlā lepo, clay. He lepo pālolo. Pālolo. A paʻa ana. A paʻa. O aloha nō. A ʻehia ko ʻoukou nui? Ko mākou nui 19. ʻO ia. 19. ʻAe, he nui. No ko mākou māmā, 53 mākou. But kēia e ʻeono na ka pōkiʻi o koʻu māmā. ʻO ia. No koʻu pāpā. ʻO ia nō, he ʻano punalua lāua, ʻeā? ʻAe. A hoʻohana ʻia kēlā ʻōlelo punalua? ʻEā? Ua lohe ʻoe kēlā ʻōlelo punalua? ʻAe, ʻae. A punalua a ka wahine mua. ʻAʻole male, ʻaʻole wau maopopo male paha koʻu pāpā i ka i kina paha pēlā, ʻaʻole wau maopopo. ʻO ia lā. Hele ʻana mai i, i ka ʻāina Hawaiʻi nei, see, Na ka mahikō lākou i hoʻouna mai koʻu pāpā, koʻu Pākē, ʻeā? Hele mai i Hawaiʻi nei, mahi ʻai kanu kō. ʻAe, ma, ma hea kona wahi i kanu ai ke kō? Ma hea? ʻAe, ma hea? ʻAʻole wahi. Oh. He, ʻaʻole ka Hakuloa. Ka Hakuloa he ʻuawa wale nō. ʻAe, ʻaʻole maikaʻi no ke kō, ʻeā? A kekahi poʻe ʻāina. Ma waho aku o ka Hakuloa, a loaʻa ʻāina pālahalaha. Pālahalaha e hiki iā ʻoe. ʻAʻole lākou i kanu i ka kō, kanu ʻia ka hala kahiki. Aia nā koe. I ke aha? Oh, i ke kālā, maikaʻi ke kālā no ka hala kahiki. Yeah. ʻAʻole hiki ke kanu i ka kō. ʻAʻole hiki ke kanu i ka kō, ma hea loaʻa i ka wai? Pono ka wai i ke kō. Pono ka wai, ʻae. So ka hala kahiki, ʻaʻale nui wai. Yeah. Kau wale nō hoʻomaʻemaʻe i ka ʻōpala. Lawa. Lawa. Ulu i ka maloʻo. Ua mai, nunui ka hua. ʻO ia, a momona. Maikaʻi ka lepo. Ka momona ʻawaʻawa. Yeah, ʻaʻole momona wale nō ʻawaʻawa. ʻAʻole mākou hele kiʻi ʻai. ʻAʻole ʻoukou. ʻAʻole. Ko mākou māmā ʻōlelo, ʻaʻole, wea mālie. Waiho wale. ʻAʻole mākou hele kiʻi ʻai i ka hala kahiki. He aha ke ʻano hua ʻono iā ʻoe i ka wā ʻōpio? He aha ke ʻano o ka hua kiʻi ʻia e ʻoukou kamaliʻi? Oh, ka hua mākou makemake loa i ka manawa ko mākou makemake ʻai maiʻa, ka ʻalani. ʻO ia. ʻAlani Hawaiʻi. Yeah, ka ʻalani Hawaiʻi. Momona. Na ko mākou pāpā nō i kanu. ʻO ia. Kā mākou poʻe keiki. E, so kanu ko mākou pāpā pau, hoʻi ʻo ia i Lahaina nō. See, hele ʻo ia, hoʻi ʻo ia i Lahaina nō, hana ʻo ia i loko o ka hale kūʻai. ʻO kēia hale kūʻai, he aikāne, a ʻo kāna mea e kūʻai ai, ka ʻawa. ʻO ia nō, kūʻai ʻia aku i ʻō i nei. Kēlā mau manawa he nui nō lāʻau kēlā, ka ʻawa. ʻAe, he lāʻau hōʻolu, he aha lā. So, kanu kuʻu pāpā, ka kalo, ka, ka, ka maiʻa, ka, ka pū ʻoe, o ka ualala. ʻEā, ulu wale. Ulu. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke kupa ia kalo. Pehea ʻoe e kupa ai? Hoʻokaʻawale ʻoe. ʻO ia, ʻokiʻoki. ʻEhā ʻāpana. No ka nui o ke. No ka nui. ʻO ia nō. Ah. So kupa mākou, loko poi. Ah. A ʻo wai ka mea kuʻi poi, kuʻi ʻai? ʻO ʻoe. Oh, maikaʻi. Ah. Māmua iaʻu. Kanu kalo māmua iaʻu kēlā mau mea a pau. ʻO ia nō. Kauhana kēlā. ʻOki. Loaʻa loa papa kuʻi poi. ʻO ia. A loaʻa nō, loaʻa nō. Kuʻi, loaʻa poi. Loaʻa ka pōhaku. ʻO kuʻi ʻana, aia loaʻa. Kau ka pōhaku kuʻi ʻia. Loaʻa. Poi panda. ʻAe. Ke ʻano ka kuʻi ʻana i kēia mea o ka kalo, loaʻa mai ka poi. ʻAʻole ʻoe hiki ke waiho i ka kalo maʻaliwi, wela. ʻO ia nō. Wela. Yeah. E ʻoe loa ma malili, ma koe pupuʻu. ʻO ia. No laila, pono ʻoe E wela, hiki iā ʻoe ke hoʻokolokolo. ʻO ia, pau ka puʻupuʻu. Yeah. A me kēia, pili ʻia. ʻAno ʻokoʻa me hoʻi kēia ʻano. Yeah. ʻAno paha ke ʻano. Yeah. Pēlā ʻoukou. ʻAe, ʻae, ʻO ia. ʻae, kua hana ʻo ia, a Pehea ʻo ia i hoʻomoʻa i kāna kalo? ʻO kēlā manawa, no ka kenemina ʻā. ʻO ia? ʻAe, kenemina ʻā. A paila ʻoe? A paila, ʻae. Ma waho. ʻAe, kupa. Hana, hana. Kupa ʻoe waho. A, i loko o ka kini. I loko o ka kini kupa ʻai. ʻAe. ʻO ia? A ʻaʻole ʻoe hiki ke weho ka kalo i lalo pēlā. Hoʻonohonoho ʻoe i ʻoe i. Mauʻu, mauʻu, o komo i loko o ka wai. Pēlā i. Ah, mauʻu ʻae ma lalo. No, mākou hele iki i ka kuawa, ka lālā kuawa, hoʻonohonoho i lalo, hoʻonohonoho i lalo, pau kau, kau ka kalo, i ka, ʻaʻale papaʻa. ʻAʻale pipili. ʻAʻale, ʻaʻale pipili. ʻO ia. Ka mai hoʻi kēia maʻa. Maʻa. Pehea lā i loaʻa i kēlā ʻano noʻonoʻo iā mākou, kiʻi ka kuawa, ka lālā kuawa, a hoʻonohonoho. Hoʻonohonoho pau, a wehe. Ke kalo iho. A. Maopopo ʻoe i ka manawa āu e kupa ai, ʻehia hola. ʻEhia hola ke kupa ʻana? Maopopo ai, ʻehia hola hele aku ʻoe, a ua moʻa. Ua moʻa pau, ʻehi, ʻehi ka ʻili. Kela wela nō. Kela wela nō, ʻehi ʻoe i ka ʻili. Wela nō. Wela ka lima. Akā, kela ka manawa e. ʻO ia nō, ʻeā. A laila, ʻoiai wela, ʻoiai nō ʻaʻole maʻalili pono e kuʻu a no. Ka manawa mai ke iki lā, palupalu e. Maʻalahi kāna. Nei maʻalili, nei mea. Pawe puʻu, kū e, pawe puʻupuʻu. A kēia, kuʻi ʻoe a loaʻa ka paʻi ʻai. ʻEā, ʻaʻole hana ʻia i poi i kēlā manawa, hana ʻia i paʻi ʻai. A pono e kali me ka paʻi ʻai, hiki ke hoʻowali koke i poi. ʻAʻole hiki, ʻaʻole hiki, wehe ʻoe i a kaila aʻe a kūpele hou. ʻO ia nō, a ma laila. Kūpele hou ʻoe a laila, ma laila ʻoe maopopo ai ke ʻano o ka manaʻo o kou hoʻowali ʻana. ʻAʻole hana paʻakikī, paʻakikī loa, hana kai ka ipo, ʻaʻole hana heheʻe. ʻO ia, a ke ʻao, ʻaʻole hiki ke pipili me ke iki. ʻAʻole hiki ke ʻaʻole ke iki. Pono hana me ka poho lima. ʻAʻole. Paʻakikī ka poi. Nei heheʻe, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke cure hou aku. So nei paʻakikī hiki iā ʻoe ke hana. ʻAe, ʻae. Hiki ke, ʻae. ʻAʻole ke ʻano ko mākou noho ʻana. ʻAe. ʻAe. ʻO ia nō ka ʻike i loko o laila, ʻo ke kumu e ʻōlelo ai au, he momi kēia. Ke kūʻē me kēia ʻoe hana ai. Mahalo, ʻeā. No, ʻaʻole ʻo ia, ʻaʻole o kākou mākaukau i kā kākou ʻano hana ʻana. ʻO ia nō. A waiho maikaʻi kākou i ke Akua. A iā ia mai ka ʻike me ka naʻauao. ʻO ia nō. ʻAʻole nō kākou e. ʻAʻole. Na wai ʻoe i aʻo i ke kuʻi poi? Naʻu nō. ʻO ia nō. A ʻōlelo mai ʻia. Mau ʻike wau, ʻike wau kekahi poʻe, e ʻo pēlā ʻo hoʻi wau. Ma koʻu lako, loaʻa ka pōhaku kuʻi poi, loaʻa ka papa kuʻi poi, hele luʻu i ka kalo kupa. Kēlā manawa, kupa mākou i loko o ka, you know, ka kerosene oil can. ʻO ia nō, kini, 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 kini ʻaila manuahi, kini malila mākou e kupa ai. A pēlā nō, hoʻonohonoho ʻoe i ka ʻaʻole pili i ka kalo i ka, i ka mea. Ia, ʻo papaʻa. Papaʻa. Ua hoʻoulu ʻoukou i ka ʻuala kekahi? Ka ʻuala, ʻaʻole mākou miki loa hele e ʻai. Inā ʻaʻole mākou loaʻa poi, Loaʻa ka poi, hele wau kiʻi i ka ʻuala. Kopa. Ka ʻuala like pū nō me ka poi, ʻo nei ka ʻuala momona, ʻeā. ʻAe, ʻae. ʻOkoʻa ka ka ʻono. Akā hiki ke kuʻi ʻia. ʻAʻole, ka ka palupalu nō ʻo ia. Ka hiki iā ʻoe ke ʻānoni me ka poi. ʻO ia nō. Kūpele wale nō. Kūpele wale nō. ʻO ia nō. ʻAʻole mākou ka nui ka mākou kalo, e. ʻAʻole mākou. ʻAi nō mākou i ka ʻuala, ka ʻuala wale nō. E ʻai nō me kēlā. ʻAi paʻa. ʻAi paʻa. ʻAi paʻa. Kupa ʻia a ʻai me kēlā. Like me kēia lā, ka hana. A me hana ʻia i poi, kū koke kēlā poi ʻuala, ʻeā? ʻO ia kuʻu lohe, kū koke a ʻawaʻawa. Kēia ʻuala? ʻEā. A ʻaʻole hiki e hana poi. Ua hana lama ʻia. ʻEā, ʻaʻole. ʻEā, hana lama ʻia. ʻO ia ka, ʻo ia. A kū koke a ʻawaʻawa nei, ʻeā. Ka ʻuala, ʻaʻole hiki ke. ʻEā, ua hana kou ʻohana i ka lama. Kēlā ʻano, kēlā lama ʻo Kolehau a ka me ka halakahiki paha, me ka ʻuala paha, he aha lā. Hana lama. Kekahi poʻe hana. Oh, e, e, e. Kēlā ʻano mea hoʻona. E, mea hoʻona i ke kino. E. A, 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 ʻaʻole. ʻAʻole. A kahi poʻe, ua hana, a kahi poʻe, hoʻāo A kahi poʻe ʻohana, yeah, nui ko lākou walawala. Nānā aku ʻoe, hula kuʻi mai ia, ʻaui, mahalo, ʻoni ke kino. ʻO ia lā, inā ʻoukou ʻo mākou, ko mākou mokuhine ʻaʻole mamake. A ke ʻaʻale, ʻaʻahe mea waiwai, hele i hana. Hele hana. Kēlā pūʻulu keiki. A kēia ʻoni o lele o ka mau kino, he aha ka Nui nā waʻa, ʻo ia lā. Nui kā ʻoukou hana me kēlā pūʻulu keiki, lawa ka hana, ʻeā? Nui ka hana. ʻEā. Nui nā waʻa kekahi, ʻeā? A pono e hānai i kēlā. Hānai nā keiki. Au holo iho i nā lole hōʻauʻau aku loa, hoʻomaʻemaʻe ʻia lākou. Kēlā lā ma kēia lā. Oh. A ʻo ʻoe ka helu ʻāhia o ke ʻāna keiki. Ma loko o kēlā ʻohana, ʻo ʻoe ka helu ʻāhia. ʻEkā, ʻelua. I holo ʻumkumākolu, helu ʻumkumākolu. Oh, he hope loa. ʻO ʻoe. ʻO ʻohana. ʻO au ka hope loa. ʻAʻole, ʻo Pōkiʻi. A, he Pōkiʻi nō. Yeah, yeah, aia nō ʻo ia ke, ke, ai ʻo ia i Midway Island noho. ʻO ia nō, ma Wākine kona, ma ʻAmelika. And then, kūʻai ʻo ia he ʻāina hou aku in Olympia. ʻO ia. Ua ʻai ʻo ia. A he wahine kāne make ʻo ia i kēlā mau manawa aku nei ia. Male ʻo ia i ka haole. ASH. ʻAno. ʻO, no laila, ʻo kona inoa ʻo Ash. You and Fumi's house, eh? ʻAe, ʻae, ʻae. That house was for them. For my sister. ʻO ia lā. And then wau lohe ʻo ia kūʻai ana, hoʻi mai ke kaikamahine me ka kāne no ka ʻoihana koa. ʻAe. Noho ai lāua Stacy in El Paso. ʻEā, a ʻo ia. So hoʻi mai, hoʻi mai hele nānā i hale. A make nō nānā ua ʻo Loloke nei wau. Kune. ʻAʻohe oʻu pūlena ʻo Loloke iā ʻoe, a eia. Hele ʻoe me lāua ma kou mokuhine ʻuʻuku. Lohe wau, hoʻi ana lāua i ka ʻāina haole. A noho paʻa mai. I kēlā hale. Akāka. Hele ʻoukou me lāʻau kūpaʻa. Pēlā e loaʻa ai ko lākou wahi noho. Ai kūʻai mai kuʻu pōkiʻi i ka hale iā ia. 38 kaukani. A, ʻo ia lā. A noho paʻa kou pōkiʻi i Wakinekona kēia mau makahiki. ʻO ia. ʻO ia nō. Me ka. A pehea ʻike ʻolua kekahi i kekahi, kipa ʻoe iā ia a kipa mai paha. ʻAʻole. Kaʻu wale nō i ʻōlelo aku ai iā he ka he nurse ʻo ia. Wekana hana, kahu maʻi. Wekana hana. A he wahine paʻa ʻoe i ka hana. ʻAʻole wau ʻōlelo aku nei iā ʻoe kākau leka mai ʻoe iaʻu, a ʻo wau hoʻi iā ʻoe a eia. Pule. Ma ka pule. Ma ka pule wale nō wau pili ai. A te ʻo pehea ʻōlelo mai ʻoe a eia. Eia nō ka pule ʻeā, mana. A hiki ke hoʻololi nā mea maikaʻi, nā mea ʻino maikaʻi. Maopopo mai nei iā ʻoe kēia mau mea aʻu e aʻo nei iā ʻoe Kaina. A maopopo iā ia. Wau aʻo wau koʻu pōkiʻi. And ʻaʻale wale nō because he ʻōlelo kauoha no kuʻu wahine. ʻŌlelo mai nā kuʻu mokuheni iaʻu. E walaʻau nei wau iā ʻoe, a hoʻolohe pololei ʻoe iaʻu. Kēia mea ka pōkiʻi. Kāne keiki mea loʻo wale iā ʻoe, ka pōkiʻi. Pehea walaʻau iaʻu? Me ka manaʻo. Ma ʻōlelo kēlā koʻu makuahine iaʻu. ʻAʻohe kālā hiki ke kūʻai kōkō kiʻi. ʻO ia lā, ʻo ia lā. ʻO ia ka manaʻo o kāna i ʻōlelo ai, he kuleana kou a he pilina lua ʻole kēlā. Koʻu māmā, ʻōlelo koʻu māmā, pehea ʻoe ʻo wau nā mea a pau. Pehea ʻoe ʻōlelo iā Kuaʻana mā? A ke ʻaʻu pau lākou i ka male. A te, a māmā, ʻo ʻoe, ma ka ʻōlelo ʻana e hana hale ʻino ʻia ʻoe. Kou manaʻo kēlā. Koʻu manaʻo kēlā. Aloha i ko pōkiʻi. Kāne, kālā, keiki mea loʻo wale. Nānā, a ko pōkiʻi, ʻaʻohe. ʻAʻohe ona lua. ʻAe. A mahalo hoʻi i kēlā makana. A ʻo ʻolua, a aia anei kekahi poʻe hānau mua, a kai nā keiki ʻē aʻe o ka ʻohana? Ua hala nō. ʻAe, aloha nō kēlā pōkiʻi. ʻEā, ʻeā, ua. So, kēia manawa, wahine kāne make ʻo ia. Wahine kāne make ʻo ia, 40 kū make. ʻO ia nō. So, ne wau hui kino me ia, he alo he alo, hiki iaʻu ke ʻōlelo, e, ne hiki iaʻu ke noho, 41 makahiki kāne make. Hiki nō ia. ʻO ia nō. ʻO ʻoe ke alakaʻi. ʻO ʻoe ka mea hōʻike aku. Nāu nō e mālama kūkū, mālama iā ia. Mahalo kēlā ʻōlelo a kō makuahine. Mahalo nō. Mahalo. ʻAʻole wau i nīnau ai, a i nīnau mai he aha, a ʻo wai ka inoa o kō makuahine? Koʻu makuahine? ʻAe, kō makuahine. He, he, he Hawaiʻi ʻo ia. ʻAʻole ʻo ia no ka Hakuloa. No hea mai? No Waiheʻe. ʻO ia nō, a neʻe mai i ka Hakuloa. A pehea lā i neʻe mai i ka Hakuloa? Kona, kona, see, kona inoa piha, Rebecca Kaʻiminaʻauao Kamaliʻilamulama. Hmm, akā ʻo Lamulamu kona inoa male, ʻaʻole anei? Ah, yeah. ʻAe. Male ʻo ia iā Lamulamu. ʻAe, Pākē. ʻO ia nō. No Kina mai. Ah. Pākē piha. But, e hua ʻo ia me ka Hawaiʻi. ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻO ia nō. Ua poeko ʻo ia? Hui me ka poʻe Pākē, nani Pākē piha ʻo ia. A ke aʻo ai, ua aʻo ʻoe i ka ʻōlelo Pākē? ʻAʻole wau makemake. Holoholo wale koʻu aku. ʻAʻole wau makemake. Ua lohe iā lākou namu Pākē wau ʻōlelo ai. I wau ʻōlelo kuʻu kāne, Pehea ʻoukou namu Pākē? Walaʻau Hawaiʻi mai o walaʻau ka haole. Hiki iaʻu ke maopopo I said, Nema mai ana ʻoukou iaʻu. Oh, ʻaʻole wau noʻonoʻo. Me ka maopopo ʻole, ʻaʻole kēlā leo. I ka ʻaʻole wau maopopo i ka ʻōlelo Pākē. E naʻe, ua lohe ʻoe i ka ʻōlelo Pākē mai kou wā ʻōpio. No, ʻaʻole. ʻōlelo ka. Ko mākou papa ʻaʻole aʻo ʻia mākou. ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻŌlelo Hawaiʻi wale nō. A kāna ʻōlelo Hawaiʻi, ua maikaʻi. ʻAe. A, a ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua aʻo ʻo ia ka ʻōlelo ma ka pili wale me ka poʻe Hawaiʻi. Pēlā ʻo ia i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, kō makua kāne. ʻAe, ko mākou papa. Ma ka pili wale me ka poʻe Hawaiʻi, ua aʻo koke ʻo ia a ʻapo. Ua i ka pili me kuʻu ʻohana. Pili me kuʻu ʻohana, i ʻohana Kekona. Lākou Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ʻaʻole ʻōlelo hiki ke ʻōlelo haole. I mua me kuʻu māmā. A ua hiki i kuʻu papa ke ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAno ʻōpiopio ka makua kāne i kēlā manawa, ʻeā, a ʻapo. ʻAe, hiki nō ke ʻano poʻe Pākē, e a ʻapo kēlā. Hiki me ʻoe, e? A ʻapo ʻoe lā. Mahalo. A kēia manawa, ʻoi nei au ʻehia ou makahiki, kala mai ka mahaʻoi o kēlā ʻano nīnau e haehae. 92. He haʻaheo kēlā helu. Ke hele nei wau i ka 93. Piha ana aku nei nō i ka mahina Noema. Noema lā ʻekahi. Hānau au i ka makahiki 19 me ʻekolu. Nāu e add, nāu. ʻAʻole hui mai kēlā heluna. Hoʻomaikaʻi Male. Kēia nā keiki kua. ʻAʻole keiki ua hoʻomaopopo loa ʻoe. Koʻu hole ʻana mai ma kēia ma kēia, ʻaʻole mau i hele mai me ka. Komo wau i loko o nā pōpilikia. ʻO ia nō. Maʻi. ʻAʻole ʻoe. ʻEha. ʻAe, ʻae, ʻo ia ke. ʻAe. ʻAʻole ʻoe noho wale i ka laʻi. ʻAe. ʻO ia ke ʻano. A ua hānau mai kāu poʻe keiki, ʻehia āu keiki? ʻEiwa. ʻEiwa nō. A kamaʻāina wau i kēia, ʻo Puni. ʻAe. ʻElima kēia. A maopopo iaʻu he keiki hemolele ʻo ia, a ʻaʻole. ʻEiwa. So ʻewalu wale nō koe ka hiapo hāʻule. ʻO ia. Ka hiapo ke kamahine. 17 ona makahiki haʻalele mai ʻo ia. Maʻi, eh? ʻO ia. Hāpai, ʻohana, ʻO ia. Kēlā ʻano maʻi pau ʻole kamaʻāina ko mākou ʻohana. A i loaʻa koʻu kaikaikunāne oʻu, loaʻa kēlā ʻano maʻi. He loaʻa kēlā ʻano maʻi. Hele ʻo ia i ka pali. Noho, noho mālie. Nui ka makani, i noho makani ke kaikaikunāne oʻu. ʻO ia, a he kōkua kēlā i kona He kanaka. kōkua kēlā. He loaʻa ka makani. He loaʻa ka makani. A ke kunāne pehea ʻoe hele noho i ka pali me kēlā ʻo ka make ʻoe ka makani, makani ʻoe. He kōkua i ka hana. He. Kēlā manawa, ʻaʻole hiki ke noho i ka hale. Kēlā manawa ʻaʻole mākou i ke kauka, he i ke kauka e kēlā manawa. Ua hele ʻoe i ka, i ka pali, noho ʻo ia. Loaʻa ka ʻolu. Nui ka makani i hōʻoluʻolu. Pono pono. A ʻano mamao ko ʻoukou wahi i ke kauka. ʻAno mamao ko ʻoukou wahi i ke kauka. Inā pilikia kekahi o ka ʻohana, na wai mālama? Na ʻoukou e mālama nō. No, koʻu mamao. Yeah. He ʻike kona ma ka mālama i ke ola kino, ka lāʻau lapaʻau paha. He, he, ne, ne, ʻoi kunu, hele ʻoe ʻōlelo, he, hele, hele ke i kōkolo. Kēia me ka ʻO ia. A he aha ka hana me kēlā ʻōpolo? ʻO ka hua, ʻo ka lau? ʻO ka lau. Kuʻikuʻi, kuʻikuʻi, e. No ka wai i kēlā. ʻAʻole kupa. A, kuʻikuʻi wale. Me ka pākaʻi, ʻaʻole. Inu ʻoe, pau kēlā kunu. ʻO ia nō. ʻOe. He ʻano nui ka lau e kuʻikuʻi ai. Ia ka lau. Nui, a pau nui lākou, nui ka pōpolo ulu ma ka paka, paka, bank of the Kahoʻolawe. ʻO ia. ʻO ia, e mākou mālama, mālama mākou. A ʻai ʻoukou ka hua. A ka hua, a maikaʻi, mākou mālama, mākou ʻai. Ea, ʻano momona, ʻeā, ʻae. ʻAno pōpolo. Ia. ʻAno, ʻeā. ʻOi nō, akā momona nō ke ʻai. Ia. Momona. ʻAʻole paha pono e. ʻAʻole mākou hana ʻino. Ka manu. Hele ka manu e ʻai. ʻO ia nō. Ke kū ke heko. Hele mai kiʻi. Hele ʻai. Ka piʻekelo. ʻO ia nā manu ʻike nui ʻia ma ka wai. Hele kiʻi e ʻai. Mākou hele poʻi. Kiʻi ka kapu. Pukapuka. Poʻi. I ola hele ka manu e ʻai. ʻO ia nō. Pale aku. Lākou mamake ʻai kēlā pōpolo. Ka hua, ka hua. ʻAe, ʻae. No ka mea momona a loaʻa kēlā ʻanoʻano i loko. ʻAe, ʻae. ʻO ia paha ko lākou ʻono. Mahalo. A ma ʻoneʻi. Mahalo nō. Hele maʻeʻele kēlā wahi. Maʻeʻele maila ʻoe. A kūluna. Kūluna. A pau koke, ʻeā. Mahalo iā ʻoe. Oh, ma mua koʻu poina ʻana. Ma mua ka haʻalele ʻana o Michael Kaleme, me ʻo ia pū iaʻu. E kupuna a ʻehā poʻo makahiki iaʻu. A hele ana wau i Kalapana. Lawe ana wau i ka mai pāʻani kinipōpō. Hoʻokolu nei. ʻEā. Oh, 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 ʻae. A hāʻawi ʻoe i ua loa i hoʻi me ia lā. Oh, oh, maka. Kēia kamaliʻi. Ka haku i ka pua lehua Kani nō nā pua ia manu kaukani Aloha ka leo o nā manu lā I kāhea mai nei i ala mākou I aloha ʻia nō o ka haku loa ē I ka ua kalana ua nihi i nā pali Pehea lā hoʻi e ʻī mai ana E hoʻi mai kākou e pili. I ka pua lehua Kani nō nā pua ia manu kaukani Aloha ka leo o nā manu lā I kāhea mai nei i ala mākou I aloha ʻia nō o ka haku loa ē I ka ua kalana ua nihi i nā pali Pehea lā hoʻi e ʻī mai ana E hoʻi mai kākou e pili E hoʻi mai kākou e pili E hoʻi mai kākou e pili. Kēlā moʻopuna, he akamai ʻo ia i ka hoʻokani kīkā. ʻAe. A kahi manawa, hele mai ʻo ia hoʻokani kīkā, a hīmeni paha ʻolua. A aʻo ʻo ia i ka ʻōlelo hīmeni Hawaiʻi. ʻO ia nō. ʻŌlelo ʻo ia ia. Nani kēia ʻike ʻōlelo Hawaiʻi a ke ʻoe hīmeni. Mōakāka kāu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole mūmū. Mōakāka hoʻomaikaʻi ʻoe i ke Akua, ʻaʻole kēlā o ke Akua, ʻaʻole hiki iā ʻoe. Hoʻomaka mele ʻoe iaʻu i kēia manawa. Hoʻomaikaʻi ʻoe i ke Akua, na ʻaʻole ke Akua ʻaʻole loʻi iā ʻoe kene kālena. Nā. A hoʻomaopopo ʻo ia. Hoʻomaopopo ʻo ia kāu ʻōlelo. Hoʻomaikaʻi mau keiki. A i loko Paipala, ʻōlelo maila ke Akua i o kākou, Hoʻomaikaʻi mai ʻoe iaʻu i nā manawa a pau. I nā mea me, i nā mea maikaʻi a pau, hoʻomaikaʻi mai ʻoe iaʻu. A pōmaikaʻi maoli kēlā moʻopuna i kēlā kalena hoʻokani kīkā. A kou wā a i noho ai ma Kahakuloa, ua hoʻokani pila ʻoukou? ʻAʻole, ʻaʻole mākou hiki ke hoʻokani pila. Ko mākou mama ʻōlelo, ʻaʻole. ʻAʻohe mea, ʻaʻohe ʻukulele. No, ʻaʻole ʻukulele ho. Banjo, ʻaʻohe mea. Hana, lima, hana, iho i lalo, aia kanu. ʻAʻohe manawa kaʻawale e hoʻokani pila ai. ʻAʻole, ʻaʻole lākou, ʻaʻole hiki ko mākou mama. He aha ka hīmeni? A hīmeni, hīmeni. ʻO ia. ʻO ia, hiki mākou ka hīmeni. A he aha ke ʻano o ka hīmeni? Oh, hīmeni Hawaiʻi, old time music, old time songs of the. ʻO ia. Ua hīmeni Paipala, hīmeni hoʻonani ke Akua. ʻO ia, ko mākou makuahine. E, a me ka ʻole o ka pila, ʻo ka leo wale nō ka pila o ʻoukou. A ka pila, ka leo. ʻO ia lā. ʻAʻole hiki mākou ke mau. Ko mākou mama. ʻAʻohe ona makemake kēlā. E. Kēlā ʻano waʻuwaʻu e, na ka poʻe moloa. ʻAe. Kēlā, kēlā, kēlā ka ʻōlelo ko māmā, kēlā ka ʻōlelo ko māmā kekahi. A na moloa kēlā. ʻO ia nō. ʻO na moloa. Ana. Hoʻokō manaʻo. Iho ka lima i lalo. ʻAe, ana. Kanu, hele kanu. Aia nō, ʻae. I like me ka hula kekahi. Hoʻokō manawa mea. He mea waiwai ʻole i ola. ʻO ia nō, kēlā manawa. Kēlā, kēlā manawa. ʻO kahi manawa, ko mākou ʻohana a pau nā kamaliʻi wāhine, ʻaʻole, ʻaʻole hoʻokani pila, a hoʻokahi wale nō. Hiki iā ia hoa, 95 makahiki, ke keikoʻāne oʻu. Oh, i ka wau iā ia, hoʻokani, hoʻokani ʻukulele. A e kuʻa ana, a akamai nei ke hoʻokani ʻukulele, ʻae. Pūʻiwa ʻoe. ʻAe, pūʻiwa paha. Akamai kuʻu kaikuaʻana i ka hoʻokani, but ʻaʻole ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia inu, ʻaʻole ʻo ia pulu. Kani kēia pila. And I said, ʻae, lele mai nei. Kani ka pila. Ma hea ʻo ia iā ʻoe? O kani ʻole ka pila, a he aha ka mea loaʻa mai iā ʻoe? Akamai ka hula koʻi. A me ʻoukou kamaliʻi, ua aʻo ʻoukou i ka hula. A manaʻo e kou makuahine, a. ʻAʻole. ʻAʻohe hoihoi o nā mākua. ʻAʻole. Me me lā e kolo. ʻAʻohe kaʻu kolo pū iā ʻoe ke keiki ʻona wale nō hoʻi. Ia. A ma hea ʻo ia i hele ai a aʻo i kēlā? Noho ʻo ia i lalo nā nā kua, nā ʻāina, nā kaluʻu. Ma kēia ʻaoʻao. Ma Oʻahu nei. Ma Oʻahu nei. Ma ʻaneʻi ma Oʻahu. ʻEā, Kauluʻu. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO ia. Pass Kaneʻohe. ʻAe. Pass Kaneʻohe paʻa pass Heʻeia Bridge. E, a huikau au no ka mea ʻano nui nā kahaluʻu. ʻEā. Aia kekahi mau kahaluʻu. ʻEā. Aia kekahi ma ka moku Keawe. Oh, ia. Oh. ʻAʻole wau i hoihoi I said, ʻo ʻōlelo i kuʻu ana, ʻaʻole oʻu kuleana. I said, pehea ʻoe i ʻike ai inu, inu, inu. I said, 95 ou makahiki, ʻaʻole wau ʻike iā ʻoe. Launa me nā hoahānau, me kēia ʻohana o mākou, ke kona. Lākou poʻe, poʻe. Hoʻokani pila, inu, hula kuʻi, Mālie loa kuʻu keiki ʻana. I said, ʻaʻole wau a hoʻāhewa nei kēia poʻe. Hoʻāhewa nō iā ʻoe. ʻAe, ʻaʻole wau no kuʻu makemake, hoʻopili, hoʻopili akula. ʻAe. A ke kū ʻana, ʻaʻole wau pili i kēlā. ʻAʻole ʻoe makaʻu i ke Akua. He aha kāna ʻōlelo? O makaʻu i ke Akua. Inā ʻoe makaʻu i ke Akua, ʻaʻole ʻoe hele. Hiki nō. Ka haku inu waina, ka lā Saba. Hiki nō. Lawe ma ka mea kūkulu. Hoʻokahi wahi mea. ʻAʻae. Hoʻokahi kīʻaha, ʻelua kīʻaha, ʻekolu, a hoʻi aku i ka ʻeono, a hoʻokahi ka hoʻokahi kīʻaha. Pule koʻi ma ka pākaukau ʻauanei. ʻO te malina pilikia, loaʻa mai nā hana inaina. Pōpilikia ʻauanei. A, ʻaʻole hou māmā ke kala i a. ʻO ke kū o kou mune i ka hala, ʻaʻole ʻo wau. Wahine hewa nō wau. Lawa kou kuleana me ka holo kela. ʻO ia wale nō ka hapanui. A, you know, a, koʻu pōkiʻi. ʻO ka ʻo ia mai ka ʻoihana. Nurse mai. Kahu maʻi ʻo ia. Ke ke pōkiʻi oʻu. Puka ʻo ia the degree nurse, registered nurse. ʻO ia? ʻAʻole male i kēlā manawa. Noho ana nō ʻo ia lānai. Puka ʻo ia me ke kula nurse mai. Ma hope, ʻike au iā ia. Not that ʻo mamake nosy. ʻAe, ʻae, ʻae. Mamake wale I that happened wau ʻike iā ia me ko lākou hoa nurses. ʻAe. Lākou noho ana i ka hale ʻaina pākaukau. ʻAe. ʻAʻole ʻike iaʻu wau ua ʻike wau iā ia. Ah. A wau ʻike iā ia. E inu ana me kēia poʻe hoaloha. ʻO he ʻano pāʻina paha. ʻAe, ʻae. ʻO ia lā. ʻAʻole. Maikaʻi. Ua adult ʻoe. ʻAe, ua oʻo. Nou nō kou luna kānāwai. ʻO ia nō. E ʻoe ʻike i ka makaʻu i ke Akua, ʻaʻole ʻoe walawala. Corral wau iā ia, ua ʻaʻole wau kuleana. But ʻike wau koʻu pōkiʻi, you know, ʻike ʻoe i ke ʻano ko mea i ka inu e. Minamina. Lapa mai lapa pēlā ka homa. So ʻaʻole ʻo ia walaʻau. Ka manawa ʻo ia male, ka kāne ʻaʻole makemake iā ia inu kekahi. ʻO ia? No laila, loli hou kona ʻano i ke ʻano ma mua. ʻAʻole loli. Hoʻi. I mua kona alo, ʻaʻole ʻo ia, akā, ʻaʻole ʻo ia ma laila, walawala. ʻAe. A ua ola lōʻihi ʻo ia, ua aʻo paha ʻo ia i nā haʻawina kūpono, ʻeā? ʻAe. ʻEhia makahiki ma waena o ʻolua o ka pōkiʻi? ʻEhia makahiki ma waena o ʻolua o ka pōkiʻi? Hānau ʻia ʻo ia ma hope ou? Yeah, ʻaʻole, hoʻokahi koe pōkiʻi ma hope oʻu. ʻEā. A, ʻehiku makahiki, ka kaʻawale. ʻAʻa, no laila, 85 paha ona makahiki i kēia manawa. A, he pōkiʻi ma hope oʻu. O ma waena o ʻolua? A, hāʻule, a, ʻo ia ka hope loa o koʻu hana, kēia pōkiʻi. Ka muli, ʻo ia ka muli loa. ʻO ia ka hope loa. A hāʻule. A kēia manawa, he wahine kāne make ʻo ia. ʻAʻole walaʻau mai iaʻu, walaʻau paha i ka kaikamahine nei. A, ʻo ia. Ma kēia makahiki aʻe nei, hoʻolōʻihi ke Akua i kona ola a holo mai ana i Hawaiʻi nei. ʻO, kipa hou mai. ʻAʻole hoʻi mai noho hele mai noho. Mākaʻikaʻi. Mākaʻikaʻi wale nō kipa mai. But, ma mua o kona hoʻi ʻana i ka ʻāina hao, noho ana nō ʻo ia mai ia mai māua everyday māua walaʻau iho māua iho pāʻina pau ʻo ia ʻoe kaina i ka he 44 i ka pō ʻoe, you know? ʻAe, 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 maʻa. So walaʻau mai iaʻu, ʻo kuʻu ʻana, a de ʻae, a no kēia mua aku, a ke kēia mua aku no ke aha? ʻO hoʻi ana, hoʻi ana māua i ka ʻāina haole noho ai. ʻAe. I noho maʻu i ka ʻāina haole a hāʻule ʻo ʻĀnā. Hoʻi mai ia no ʻAdewa aku. Haʻi nō ia iā ʻoe, kou kuleana. ʻO ia nō. Hoʻomi ʻoe i kou ʻāina i hānau ʻoe. A te a mahalo a ʻo ka leo a kū mālie ʻoe. Stand still. A mākou ʻike ʻoe i ke salvation of God. Kū mālie ʻoe. ʻAʻole kāu walaʻau. ʻAʻole kāu ʻike nā loina e neʻe aku nei mua pehea lā, pehea lā. Kū mālie wale a hoʻomaopopo. A ua holo aku i ka ʻāina noho paʻa ma laila. Eia kekahi nā. Oh, ua hāʻule iho nei. Kēia makahiki. Kēia makahiki. Ia e, i October hala aia. Mea hou, laila ʻo ʻoe ka mea maʻa i ka noho kāne make a ʻoe kona alakaʻi. E me le hiki iaʻu ke noho. 40 makahiki. 40 makahiki. Wahine kāne make ua hiki nō iā ia. ʻAi nō iā ia. ʻAʻole wau i walaʻau iā ia. Aia hōʻea mai, hiki iaʻu ke kūkā. I ka mamake wau e kūkā, he alo, he alo. Maopopo ʻoe i kaʻu mea walaʻau nei iā ʻoe. ʻAʻole wau mamake kākau. ʻAʻole ka kākau ʻana. He alo, he alo, kohukohu ke walaʻau ʻana. A kēia kaikaina, maopopo iā ia ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. ʻAʻole i poina. A maopopo, but ʻaʻole hiki ke walaʻau pololei pū. ʻO ia. Hapa pū komo ka ʻōlelo haole i loko. ʻAno poina iki i ka noho lōʻihi. ʻAʻole hiki ke walaʻau nui. Poina paha ʻo i liku, ʻaʻole ʻōlelo mau. ʻAʻohe ona hoa kūkā. ʻAe, ʻae. Pololei nō. ʻAʻole poʻe Hawaiʻi ʻoe. ʻAe. ʻAʻole poʻe Hawaiʻi o kēlā wahi. ʻAe. ʻO ia ke kumu. Ne, ne, ʻaʻole loa. No, that's the same. Oh, okay. ʻO ia. ʻAʻole o hiki ke poina. ʻAʻole lei, ʻaʻole hiki. Mea ʻole. Mea, mea ʻole kou wahi e noho ai, e hoʻomanaʻo ana ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻōlelo Hawaiʻi. E like me kaʻu ʻōlelo. Hele wau puni ka honua, ʻaʻole wau poina ana i kaʻu ʻōlelo. Hele ʻaʻole wau noho i kekahi poʻe me aʻo iaʻu ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kūpaʻa. I loko ou ke wae. He makana kēlā, he makana maikaʻi kēlā. Na ke Akua mai kēlā. ʻAʻole naʻu iho, ʻaʻole nau. ʻO ia nō. A he makana no ka lāhui kekahi, no ka poʻe a pau i hoihoi, no ka mea, koʻu kamaʻilio ʻana me ʻoe, piʻi aʻe kuʻu hoʻomaopopo ʻana. Ma ke ana he kumu ʻoe naʻu, aʻo wau ma ke kamaʻilio ʻana. ʻAʻole ʻo Iesū kau kumu. ʻO ia lā. Kumu kaulana. ʻAe, akā nui kaʻu poʻe kumu ma lalo. Kumu hope. E huhū kula iā ʻoe. Kumu hope. Kumu kōkua. Kumu kōkua. ʻO Iesū. Kumu pololei. Hāʻawi mai ʻo ia iā ʻoe the way, the truth, and the life. ʻO ia nō. ʻAʻole hiki iaʻu koe. ʻAʻole me kēlā, akā, aʻo wau ka ʻōlelo i ka hoʻolohe ʻana i kau ʻōlelo. Hoʻomaikaʻi ʻia kuʻu hoʻomaopopo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pēlā me ke kamaʻilio ʻana me Tūtū Kauipaula. A kamaʻilio nō, a lohe wau a ke ʻano pololei e hoʻopuka ai kahi manaʻo, a hoʻololi wau kuʻu ʻano o ka ʻōlelo. He poʻe kumu ʻoukou mānaleo ka poʻe kūpuna no ka poʻe o hope nei. Pehea e hilo ʻoe iā ʻoe ke ʻiʻini e walaʻau Hawaiʻi? Ua ulu wale ka hoi i ka moʻolelo Hawaiʻi ʻEā, a me ka nohona o ka Hawaiʻi, ka, ka, ke ʻano o ka poʻe Hawaiʻi. A ʻike auaneʻi au, ʻaʻole hiki ke hoʻomaopopo i kēlā inā ʻaʻole maopopo ka ʻōlelo. ʻO ia ka, ka mea i ulu ai ka Nīnau wau iā ʻoe no ka mea, ʻaʻole ʻoe he Hawaiʻi. A, ʻo ia, a. Kohukohu hoʻi paha ʻoe i ke walaʻau Hawaiʻi. Ke nīele nei ʻoe iā ia. Auē. ʻOi kume nīele nei iā ʻoe. Pēlā nō i ulu ai kēlā ʻiʻini. A laila, launa auaneʻi au me kekahi mea ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hoihoi au i ka nani o ka ʻōlelo, a me ka ʻokoʻa, no laila, ua hana wau me ia a. Hoʻomaka au e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua nui koʻu hoihoi i nā mea i loko o ka ʻōlelo. Mea ʻokoʻa ka ʻōlelo haole, ʻokoʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki nō iā ʻoe ka ʻōlelo haole, ulihi ʻoe i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae. A kahi kama, kahi manawa ʻokoʻa, ʻeā? ʻAe, ʻae, ʻae like ka pono. A kahi manawa. Hapa, hapa. Kahi manawa, ʻoi aʻe ka mōakāka o kahi manaʻo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua he nui ka hana o ka wehewehe ʻana ma ka ʻōlelo haole no ka mea ʻaʻole kēlā he mea pili i ka haole, ʻeā? A kahi manawa, ʻōlelo wau kaʻu poʻe haumāna, ka huaʻōlelo kilipohe, a he huaʻōlelo no ke ʻano o ka pua i mōhala pono, a ua ʻano kilihune mai ka ua a kau kēlā ʻano hune ua ma luna. Aia ʻo ia ma ka wēlau o ka nani, ʻeā? A hoʻokahi huaʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a he paukū ma ka ʻōlelo haole. Nui ka hana, ka mea e hana mai, ʻeā? A pēlā kekahi o nā manaʻo, ʻeā? Mōakāka maikaʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a he hana nui ka wehewehe ʻana ma ka ʻōlelo haole. Ua ʻike wau, a waiwai ka ʻōlelo haole, a ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā ʻano. Me ka hiki ke wehewehe kahi manaʻo no ka moa. Wehewehe ka manaʻo. ʻAe. ʻAe. Wehewehe ka manaʻo. Like me ka hoʻonohonoho ʻana kekahi. ʻO ia. ʻAe. He, he ʻokoʻa ka hana. ʻO pēlā. Ke, ke, ʻaʻole wau noʻonoʻo nei, ke hele nei ka manawa i mua, malia pau ana kēia ʻōlelo. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAʻole hiki ke pau. Ai ʻo ia e hoʻomau loa. ʻO ia nō. ʻO mau nō. ʻO ia hou nō. Hoʻokumu ʻia kēia mau kula, kēia mau lā, hele nā keiki i ke kula, aʻo ʻia. ʻO ia hoʻi. Nā mea a pau aʻo ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka makemakika, ka hōʻike honua, Nā mea. Ke akeakamai nā mea a pau aʻo ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia poʻe ʻumi paha makahiki hiki ke helu ma ka ʻōlelo. Hiki. ʻAe, heluhelu, hiki. A hōʻoiʻiʻo ʻoe iā ʻoe, eia kēia mau moʻopuna kāne aʻu. Early. Yeah. Ai, hele ke kula. I say, kēlā he moʻopuna hōʻoiʻo. Mea ʻoe hele ke kula. I said, Kupuna, hiki ke aʻo iā ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hele ke kula. And I said, e, noho ʻo Io, ʻeā? ʻŌlelo ʻo ia Iesū. Ai nei ka ʻōlelo iā ʻoe. Hoʻohaʻahaʻa iaʻu iho a noi aku. Akamai ʻole e hoʻokahi moʻopuna, hoʻokahi kūkahi. Hele i Akamai ʻae. Akamai i ka ʻōlelo. A he aha kou manaʻo ke lohe ʻoe i kēia poʻe kamaliʻi i aʻo i ka ʻōlelo ma ke kula? ʻAno like ka lākou ʻōlelo a ʻokoʻa iki paha? ʻOkoʻa. ʻOkoʻa. A ke ʻaʻale me kēlā ʻoe wai. ʻOkoʻa. Hoʻoponopono kōkua. Hoʻoponopono wau i. Kōkua ʻoe iā lākou. Ma kēia. Okay. Kāna hoʻoponopono because ʻaʻole pono loa i ka ʻōlelo. ʻAe. ʻAe, he, he kōkua nui kēlā. ʻAe. He waiwai ka puke, akā he puke wale nō kēlā. Yeah. So, ia, iaʻu wale iho nō kēia. Ke neʻe nei ka manawa i Malia, pau ana kēia ʻōlelo ʻōlelo mokuhine kēlā. ʻAe, ʻae. So, ʻōlelo ʻo ia Iesū, ʻaʻole ʻoe ʻae, hoʻomau aku ʻoe. Nui nā kūpuna, nā kūpuna kāne a kūpuna wahine. Makemake lākou hoʻololi makuahine. Pau mai kēia ʻōlelo iā mākou. Ke hiki iā a hāʻawi i ka lāhui ʻē ka ʻōlelo especially you. Pūʻiwa mau ʻoe a ʻike ʻoe kahi mea maka ʻāloiloi a ʻōlelo Hawaiʻi mai. Especially you. Why I pointed because ʻaʻohe au koko Hawaiʻi. ʻO ia nō, Kelemania, Palani, ʻo ia nō. Mahalo.